Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Defense Force añára banaiyí, ehón salu óiye, sár metúnu aró óibo, en hoilé bekar mulla foóila cúrur, Saudi Arabor céna alome boyan goijjé de bekar mulla. Bigiya ail thufi ola nelail di neri, e hoçé giyé thufi, ail thík ba hoçé gol goi? Hoçé gol goi? Te beçain mori giyé de, te mori giyé, zinda asé de tará, eddin sár metú, anna sár metú maincór loi dola óiba de no, kiyólla hoó gora foredde, kiyólla hoó foredde, kiyólla hoó foredde, kiyólla bana foredde. Yián ki ARSA olar bacá húkumot no hono. ARSA ola de, ARU, Rezaiya, ukar dinnar bafor dinna dec ne, ARSA olar bafor dinna dec ne. Tóile ze hono surotonore goríyore añárar hókkan añára kengori faiyí de yián saá no foribó ne, yián saá no foitto ne. Kiyólla gorór héndilla engori, kiyólla gorór de. Ya goto haliya ei fotowar video ekkán neille ya. Macallah, macallah, macallah. Refugee kemfor mazé ziba, Imran Hussain, Moloi sáb Imran Hussain, Imran Hussain noye jozbai goríyore jihador mosala jari gorí hoiyé de, híbare mari félaibolla tuar bóli hoór. Inki duniyait asé de hotá né? Moloi Imran Hussain jihador hotá na hoiyé de, jihador zon na hoiyé de. No Alekinor tarif goijjé, no ARSA-r bonnai goijjé. No Alekinor tarif goijjé, no Islami Mahazor tarif bonnai goijjé, enta hono no goré. Bekkún Allar nobi hoiyé de endilla jihad goré en hoiyé de. Ibare ebe kuwalottú hotá diyore diyé uwa, lekí diyé. Tóile ela, ziba Manisul Mustafa hoór, híba zuban eriya, hondilla thécar aiyóre hotá hoór. Hóde, besara en hóde, hotná kena gorí foijjé, matát fouriyó baindé, kessú no zane. Óre Anisul Mustafa, tui hono moloi sáb óile yó, tui héngori hono ar lukai tákiyóre hono hotá héngori hoi, hodin hobi, hodin hobi. Hon fura duniyaiye ki hoór hondilla gorér. Tui zodi se lainottú, lainor mazé neiliyóre hono ofis tofiliyóre hotá hoiti, ar tui asódde hoódde Riyazot. Héçe de zeéne WhatsApp itú mazé hóbor hoódde manúic zeéne asé, ítara de hono Riyazot ezzonó noó. Nai héçe. Riyazot mazé de ikkár manúic Borma, Bormawala manúic de héçe bóre ek azzon asé de eriya. Cótor mazé, házaror mazé ezzonó de no foribó holla. Kiyólla hoóde Solman Rushdie boinno de re, Solman Rushdie, Indiyar mazé Solman Rushdie hoite hoite, durutto hoite hoite bóle, in Daktor Zakir Naike torfóttu faitam deri. Toi fúintam de uwa faiyí de, are Daktor Zakir Naikor hono tokorir fúni fari de, híbar juab di fari de, dur fonna de, ar dur fonna no fori dur. Fúintam de, íba saf saf Urdu loi hoito, saf saf Bangali loi hoito. Toi raite raitbór hoóde añí maramari goittám hoóde Solman Rushdie loi hoóde. Yá hoçé giyé? Yá hoçé giyé ói? Te Indiyar mazé hodún uggúa Hindu, Arun Shourie bóle, Arun Shourie, Arun Shourie bóle íte, íte Allah bóli hoito bóle íte to kafer. Íte hoileó hoiyé, te lekin Hindu bóle taré mainto. Íte ítar hotáre mainto. Te Arun Shourie hoóde íte 11,000, 11,000, 11,000 óilo házar ekkán gom gorí, iya hóbor no, iya no uçé de ekka deri ór. 11,100 hotuwa biya goijjé bóle Arun Shourie hoódde íbaye. Tóile Hinduttu uggúattu duwa gorí no fare endilla asé. Toi uitó de Hindu. Toi ela maincé hoódde, ezzone hoódde Arun Shourire hoódde Daktor Zakir Naike hoódde enzam lagar. Íin ó fúni uitar mukóttu. Te Daktor Zakir Naike Te kitab, Harun Cúriye kitab banailde, kitab ín neelaiyóre, te Harun, Daktor Zakir Naikor uitaré hoói diyé. Te hollaré mikká gorí felaiyé. Te ó hotá añárar ínte fotowa de, Harun Cúrir dilla gorí fotowa de tui, Salman Rushdir dilla gorí fotowa de, hone Anisul Mustafa hoói di fare. Te tui zibá fotowa diyós, Kuran Córifor ayat, aijja beinna fozoror mazé, fozoror nomaz fori baade, tor video, tor hotá ín fúnilam. Sura Al Fojor hoilum Allah. Al Fojor. Yar golot óile hotá ze tará fúno maf gorí diba. Tóile añí de hono moulovi sáb no, etolla yián hoói duwa. Monto Sura Al Fojor hoó diba fúnni. E Anisul Mustafa ye ibare torjoma goijjé de ulta goijjé enkor. Moulovi sáb foijjé dibar fotowa do asé. Te hotá óilde ze tará fúnor ekkena cúndor gorí ekbar, duibar, tinbar en gorí gorí saiyóre fúinno. Tin Islam dórmor gumra gorí aiyé tará ya. Ó Harun Cúriye zen Allah dawa goijjíl, íte mori giyói. Tóile ya Anisul Mustafa hotá ín hoó diya. Ar noóile tui hotá fura duniyaiye hoór endilla, ek dhoilla jihad foroz óiye, tui kengóri hotá yián hoibi. Ere de fotowa uán honiké nel, itar video uán de honiké nel ene dóro honnán. Ataullare zula nelai félo. Itare marile foicá hodún diya bade nai diyum. En hoilde ite, ei Anisul Mustafa ye hoilde ya. Hala baccú, hala baccú ite. Hala baccú. Yá de hotá hontú hoité diya no faitam. Kiyé hoódde Taifot tákito. Ar hoódde kiyé yá hoódde Riyazot táke buli hoór. Me eka eka maze motor zumi gorór buli hoór, em funir. Buli añárattí ere hádis mozin Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame jongo Uhudor lorai goijjé de, ibá jongo Uhud, Jobol Uhud dekíra. Allaye 810 bar foijjonto nosib óil. Ehón ar zai no farir, foicá horilé boro no óir, te keén goijjum, Allar hukum yián. Tóile héçiyar hádis yián hoódde yián sokót dekí de, sokót dekí de, Jobol Uhud dekí de uá. Hádis dekí de no, Jobol Uhud dekílam de. E mozin, añárattú borabor óiye. Arkanor musolman Bangladecót aicé de, ín borabor óiye. Tóile Anisul Mustafar fotowat hoiyó tui Bormar no. Borma zulum hondilla gorí goijjé de yián tui hoói no faros. Tui yián óile endilla hotá no hoití. Endilla hotá no hoití. Tóile ela Arkan baittan addiyór hotá hoóir. Te Bormar mazé ba Bormat lac tákiyóre duwa moulovi sábe dito fotowa dila. Uggwá moulovi Hanif, ibá Busidongor, Busidongor unar óibo Ferullar, Ferullar. Ferullar hoiyé de fúnni. Ar uggwá uttoror Cílhalir moulovi Feçan. Tará hoito ziyad foroz no, tóile ziyad foroz no óiyo, hoóde bolar báhar dola maijjé de. Yá hotá arekkán monot uiththé, háliya, ratiya, háliya, na aijja, ói gelde raitta ar ecár baade holla. Ei Malaysiattú mastor Abul Kasim hoódde bái tuli diyé de, 15 minit, 15 minit asé. Yián hotá tuli diyé de, ar uggwá mastor Jalal ne ki nam hoilé holla ibá, ikká, ki nam hoó, ki okto fattir killa rikká ibá. Ageyó mastor ibá ek hát gan ekkán ekkán hoitó, ekkán diyan hoitó. Hámica lainot zai de hotá no hoó. Ibár torfóttu Aung San Suu Kyi ye ICC kourtot zai boyan dile, boyan ibá lamai diyé. 15 minit. Hotá ekkán no, 15 minit. Tóile ere boyan diyé de har hotá hoiyé de, ARSA ye, ARSA ye zaiyóre tará cúk maijjé goi de, ekku dine edún manúic mari fouj, edún gáñthi baijjé de, mani edún fouj, boro boro fouj ókkol mari félaiyé de, ARSA ye maijjé de. Tóile añára nemere shelling goijjé de yíanolla buli yíanor bodolat etala manúic dáiye de, ei sei hodin hoiyé. Tóile añárar maincóttu hás gorí ARU party, ARSO party, ARSO adde ARU uggwá ari party ibá. Ibá. ya ziba ei Bangladecót, Bangladec 220 zoinna banailé faáthi, yá fañs zoinna banailé faáthi, iín bekkún faáthi híin na. Te tuáñra furan hotár kahánire yad goró na. ARSA ye ki bálai goijjé náki burai goijjé? Yad goró, yad goró. Tuáñra ki gom hoór náki hóraf gorór? Tóile aijjó foijjonto añára cánti goijjí, rilif kemore cánti goijjí. Golot goijjíla de tuáñra, tuáñra hotá mara dara no goró de, mari dóri saiyó, maincóre honókkan norom gorí no faro. Ketolla hé niyé diri. Ar noóile rifujir kemfottú edúkkun manúic dóri dóri ARSA goríbi né, ARSA goríbi né hoi dóri di felaiyó de. Iín tuáñra no goijjó de, iín tuáñra no né. Ar goijjé de goijjé, aijjó hoón nái, manúic uno redi bóle bekusuri manúic. ARSA hoó de ibá hók jomaat, e hotán tuáñra hoón nái. Ataullah Abu Ammar Jununi, e golot hotá hoiyóre ibáre bail diyóre loi zaiyóre dóra diyó de noó. Iín hákikot dabi goitté giyé de noó. Dabi goitté ibá 10-12 bosór fán, 8 bosór. 8 bosór mola no zaiyé, no zaiyóre, abar direct Dhaka, abar hé zaiyóre dabi goríbo niki? Ibá la dabi ere Hakso Bazar ike Sitang ike dabi nai né. Dabi nai né. Ibáttu biyaram ói dibar dóna guli fori hono siri giyé de ento no. Hotá noóile feçor biyaram óiye, hono ekkán óiye. Ibá sailé gom dhaktor hono ekkán gañgot loi zaiyóre dabai gorí faribó de noó. Cóorot zai gora foribó né. Te kiyólla hán naggán dóijjo de ítarattú no kiyólla dahá forer. Allah, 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 Allah ye tuáñrare hedayot douk, tuáñra ulda sida goró, tuáñrare hedayot douk. Tuáñra huzur pak sallallahu alaihi wasallamor cúddo sasa Abu Talebor dóil, héndilla ulda hotá hoi moribá. Tuáñra Abu Talebor nosol, Abu Talebolla ze saza ó, Allaye tuáñrare hácor di, tuáñrare héndilla saza douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.